Ka zama ka n lan suhiri ya ni sokam zaaha lab hankali ni na, di pa shɛli ka ti bi tɛhiri lala. Yi bi nya ka di nyɛla kaman musiiba shɛli na ti ni yɛri maa dahimbu n-nyɛ li, kadama n Duuma Naa na tam nana sɔhi lala Asibaasi saasa kumi kubu shɛli o ni ku maa o yɛn mi ma ka di mibu ka o sa mi ma. Zaawuni maa yaha ti sa bela wa'azi ni dini n-sa n dissolve wa'azi maa amaa ka o ti bi mi. Ŋun kam mali hankali tɛhimi o kuma ti ni yɛri ŋɔ maa ka yuun ŋɔ kɔŋko yuma ayi yuma ata din gari la lala ka di niŋ. Saa mirimi ginda amaa tamali ŋɔ ka saa bi mira. M mabihi wula ka yi tɛhira? Annabi Musa o zaamani di daa ti niŋya ka sanzali zani lala maa ka Annabi Musa zali niriba ka bɛ yina nti puhi sanzali jiŋli ka suhi suhi Naawuni ka Naawuni.